Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya cúkkurbar, 1 tarík, 8 mac, 2025-or hóboror surhí. ARSA r membar ókkol Rohingyar farat mazé lorasora fare én hoiyóre zalem Mog bagir torfóttu misá enzam diyóre Rohingya ókkolóre zulum ottasar ókkol gorér hoódde yíanor hóbor. Arkan State-or bútore asé dé Butidong cóoror Aliyong hoóde fara yíanor bútottu ancto zon Rohingya Mog bagiye dóri loigiyói dé yíanor hóbor. Folostinor Gazat mazé Israilor torfóttu ethék gorónor zoriya Folostinoi gura fuain ókkol 111 zon cóhid gorí félaiyé dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyóm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan State-or bútore Rohingya ókkolor torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ye goto hoyek bosór foijjonto Rohingyar azadiré edde raitoré asánor sáñte faibolla bóli Bormar zalem córkaror loi edde endilla Arkan State-or bútore zalem Mogor torfóttu hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi e terrorist ókkol loiyóre larái ar fait gorédde yían ekkán Rohingyalla bóli becá-becí saiya boinné én hoiyóre Rohingya ókkol becá-becí kúci zahér gorédde yíanor fúañtiyane aró endilla Rohingya ókkolor torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ARSA edde endilla aró oinno oinno Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ókkolo Rohingyar rait edde dimokresire faibolla bóli kucíc gorédde yíanor zoriya endilla Arkan State-or bútore asé dé zalem Mog bagi e terrorist ókkol becá-becí ferecanir hálotot mazé asé dé yíanor fúañtiyane aró endilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army-r membar ókkol Arkanor Rohingyar farat mazé lorasora goittó der aró endilla hána fani der én hoiyóre zalem Mog bagi e terrorist ókkolor torfóttu misá elzam ókkol di endilla Arkan State-or bútore asé dé mozlum Rohingya ókkolor uore dinottú dine zulum ottasar ókkol gorát asé dé yíanor fúañtiyane aró endilla Arkan State-ot mazé asé dé Rohingya ókkolore zalem Mog bagir torfóttu honó códori ar honó solafira goittó nodedde yíanor zoriya endilla Rohingya ókkol Arkan State-ot tákonot mazé becá-becí mockil edde becá-becí ferecanir hálotot mazé asé bóli hoiyé dé yíano Arkanor riport mutabek zana giyé. Yían óiye dé Arkan State-or bútore asé dé ARSA r riport. Bormar Arkan State-or bútore asé dé Butidong cóoror Aliyong hoóde fara yíanot mazé táke dé endilla Rohingya ancto zon foijjonto maf saitó giyé dé éntu Arkan State-or bútore Mogor torfóttu hátiyar dóijje dé dhái e terrorist ókkole honó hosúri sára dóri loigiyói dé yíanor fúañtiyane aró endilla goto Julai macór 28 tarikot din házinna 4 baze Aliyong hoóde fara yíanor hálot mazé tin zon Rohingya maf saitó giyé dé éntu Mog bagi e terrorist ókkole dóri loigiyé dé yíanor fúañtiyane aró endilla Goto Julai macór 29 tarikor din binna 6 baze Mog bagi e terrorist ókkole Aliyong hóde fara yíanor sairó dhákottú gíriyoré Ruáingar gór ókkol cek gorónor baade sairjon Ruáingaré honó hosúri sára dóri loigiyói dé yíanor fúañtiyóne aró endhoilla ehónor thaimot mazé Arkan estetor bútore asé dé endilla Butidong cóorot edde Maundó cóor aró endilla oinno oinno cóor ókkolot mazé asé dé endilla Ruáinga ókkoloré Mog bagi e terrorist ókkolor torfóttu házinna binna zetúnot mone hoó étunot mazé Ruáingar farar bútore góliyoré endilla dinottú dine becá-becí zulúm ottisar edde lussani ókkol gorát asé hoiyé dé yíano Arkan estetor bútore asé dé Ruáinga ókkolor torfóttu ferecanir sáñte dec bidecót mazé dorhás goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Arkan estetor riport. Goto háliya Israilor torfóttu Gazat mazé abar etek gorónor zoriya 111 zon manúic mara háiye dé edde zohóm faiyé dé éçe bútore 90 zon gura fuaina ókkolottún biyaram óiyoré cóhid óiye dé yíanor fúañtiyóne aró endhoilla Al Jazirar riport mutabek Israilor torfóttu goto háliya etek gorónor zoriya 820 zon Folostini manúic zohóm faiyé buli Al Jazirar riport mutabek zana giyé. Aró endhoilla Israil ar Hamas e dunir torfóttu larái cúru óiye lóti Gazar manúic 8249 zon foijjonto Folostini manúic cóhid óiye dé yíanor. Aró endhoilla 1,47,089 zon foijjonto manúic zohóm faiyé dé yíano Al Jazirar riport mutabek zana giyé. Aró endhoilla Folostin ar Gazat mazé endilla total gura fuain biyaram óiyoré mara háiye éçe bútore 1330 zon ar 8818 zon gura fuain zohóm faiyé buli hoiyé dé yíano zana giyé. Aró endhoilla Folostinor Gazar mamalaré zoldittún zoldi ceasefire gorí zaibolla buli duniyair kuthor torfóttu elan gorí zaibolla buli aroz goijjé dé yíano Israilor president endilla Netanyahur torfóttu Gazat mazé din bodin larái ar zulúm ottisar ókkol gorónor zoriya Gazar manúic ókkol hána faní loiyóre edde becá-becí hostor hálotot mazé asé dé yíano Twitteror riport mutabek zana giyé. Yían óiye dé Folostinor Gazar riport. Hóbor sóiya fúnoiya like, comment, share ar subscribe goróiya onorá beggúnoré Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.